Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di @hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Udul Mahita.
Horas, selama hari Minggu ma dihita saluhutna. Uriani tuhata, tapuka ma parminggota, martang yang nahom mahita. Amin. Tapuji matuhata marhite de nomor 550 sia ayat sada rodi 2. Marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ito di porbadia na tumopalangi doho tanon. Amin. Hurajumi akasitaono diha sianganon, hirana suada do, martibakon hasangapon si papataronna, tuhita sugut. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na sohaturusan, sa elehom madihami haporsiaw na mangulu. Asa totok kami porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohan na iyas di bagasak kami, jala pa'y baru rohanami jala pasitong, sa ipaho mahaporsiaw nami, asa hot jala sonang rohanami, marningot na obsesa dosa nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Martangiho kamu mapati ide bata di minggu pasapuluh siaho doktrin tatison. Imesia sere Petrus 5 ayat 6. Atong patutoro hamuma dirimuna tutoro ni tangan ni debata nagugui. Asa dipatibo hamu ditikinai. Ima sahatna atong rak mangidugugu mahita siat tuhata la mangulaho patina. Ale tuhat debata sai pergugui mahami mangulaho naho bartu patikmi. Amin. Tapauduk marohata, tatopoti marusata tulebata, martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang, pargugo na suatu dosan, pardengga basa doho, jala rodi sa leleng-leleng na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami. Ajo jodoh hami mardosa maradopokko, jala jodoh husun kuli hami rimasmu, marhite siap pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jahuba, saya unak paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaun nami, palua hami jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Adong do dihita situ animalim na songoni, na hudul di siamu niha bangsa niha tongamot di banua gijang. Di baeni tarbanibana do pangoluhon ro di ujungna, akan asadok ro tu debata, marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana totong, asa ditanyakon nasida. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Bye.
Hatani debata epistel turpu di mingguta sadarion, imana tersurat di Heber onom, ayat 10 sahat rodi ayat 20, tajahama mergati soring. Ia debata warido dipake, lau patuduhon tuak kasitean baga-bagai tahina, naso olo mubai. Nasongo sao ditodita doi, nahot jalan atogu, na manorusi satu bagasan ni ribe-ribe. Olak nima sahatna, martua do natu mangingon hatani debata, jalan nau pioksa. Amin. Taha tidak ko maha porsiau tai, so hina tidak ko ni dongata saha porsiau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabia siato di porbadia, adorak suabuhuan. Ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubano toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo laudul tu seamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pe mamulak sogo tutanon manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsia ditod di porbadia, jala doksa da huria na badia, huria atau panela Kristen akan na badia, doho dia sani dosa, doho dia taina madok, mulak mangolu sogot daging halak na mate, doho dia ngoluan na sora suda. Amin.
kami seluruh pelayan sekolah minggu mengucapkan terima kasih untuk setiap kebersamaan yang telah kita lalui. Terima kasih untuk semua bimbingan dari Inang, ajaran dan nasihat kepada kami, kepada anak-anak sekolah minggu dan juga orang tua sekolah minggu. Kami berdoa biarlah dalam pelayanan Inang selanjutnya, seperti lagu yang kami bawakan hari ini, Inang semakin dikuatkan dan diteguhkan dalam menjalani pelayanan ke depannya. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tabegema Pikting Dihuriata HKBP Romangun, Minggu 10 Oktober 2020 dada. Parmingguan Dihuriata HKBP Romangun. Parmingguan Sadarion, Minggu 10 Oktober 2020 sada, dohot udutna gaduk Minggu patu pautama di pukul onom wib, 10 wib, dohot 10 wib, dohot 10 onom 30 wib, dohot ketentuan sada. Saya tampung di gereja tah holan 375 halak tiap parmingguan. 2. Luas tanah yang marminggu mengaman jalo vaksin paduahon. 3. Andorang so masuk tu gereja, jolo check in di aplikasi peduli lindungi dohot HKBP Romangun. 4. Tungkal luar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi peduli lindungi. Today parmingguan di Patupa tatap muka dohot live streaming. Partangyangan Week. Rabu 10 Oktober 2020 sada pukul 10 siawib. Patupa ni huriata do Partangyangan Week. Marhite live streaming manang YouTube sejan gereja. Today ruas ni huriata asaman dohoti patangani dia butabe. Persembahan dalam rangka HUT HKBP ke 120 tahun. Ombartu keputusan Sinode Distrik HKBP Distrik Kualu DKI Jakarta, taringot tu program kerja distrik. Marhite panitia tahun pemberdayaan naing patupaon kegiatan 120 tahun HKBP bersinar. Pardu mutusi di hari Minggu 17 Oktober 2020 sada, diganu parmingguan papungopelian dohita tupak kegiatan ini. Paborhaton dohot paujakon pandita. Ombar tu surat keputusan Eporus HKBP, taringot tu mutasi panitia fungsional HKBP, Pendeta Agustina Borus Litonga, Pendeta fungsional HKBP Romangun, dimutasikan KB Pandita fungsional di Gereja HKBP Resort Duren Sawit. Jalan Nunga diwajakkan di hari Minggu 26 September 2020 tadi. Pendeta Tulus Karya Tampu Bolon, puluhan HKBP Rajek Katani, Resort Kutabumi, KB Pandita fungsional di HKBP Romangun.
Minggu sadarion 10 Oktober 2020 sada pukul 10 WIB tapatupado acara paborhaton dohot paujakon. Pandita fungsionali nani ulahon di Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta diwakili Pendeta Ridhoi Batubara, dohot Pendeta Wilson Saragi. Di sude parmingguan di sadarion papungupelian dohita marite amplop na pinara dini huriata di mana naing pashaton tu Pendeta Agustina Sikutonga tanda hamulia tota tunasida dinamangula di huriata HKBP Rawamangun Nasalelengon. Jalaboi do di pasat marite transfer tu nomor rekening ia 000002 itu setia walulima pitualu Bank Mandiri atas nama Pendeta Agustina Sikutonga. Ipul pamingguan di patupado acara Ramatama Gedung Timot. Pelayanan Dewan Koinonia. Senin 10 Oktober 2020 pukul 10 WIB maringan di Sopo Timotius yang dari patupa pertemuan studi pengurus Dewan Koinonia, Ketua Seksi, pendamping remaja, pra remaja, pandita pendamping lau membahas pembekalan evaluasi kinerja dohot peningkatan program anggaran tahun 2020 tahun 2022 Tude peserta asa mendohoti kegiatan. Ganu pari minggu mulai pukul 10 WIB napo sebelum HKBP Rawamangun neng patupahon pan futsal maringan di lapangan Tipos. Napo sebelum nanaeng mendohoti kegiatan ini Boima menghubungi Bonar Napitupulu dohot Jose Sinaga manang Instagram HKBP Rawamangun. PA Remaja HKBP Rawamangun Sabtu 16 Oktober 2020 masuk pukul 10.30 WIB di Patu Pahuriata do PA Remaja maringanan di gereja. Remaja HKBP Rawamangun undang mandohoti PAI. Dewan Marturia. Bulan musik sesi musik. Sesi musik Dewan Marturia Patupahon bulan musik 2020 Bulan musik di Patupa Masaleleng bulan Oktoberon. Aka kegiatan napinatupa ima tada minggu tematik. Saleleng bulan musik tanggal 10, tanggal 10 dohot tanggal 10 itu Oktober. Tude parminggon dilayani tim musik tematik. Musik tematiki ima musik tematik etnik Batak, keyboard ensemble dohot string ensemble. 2. Malam puji-pujian. Malam puji-pujian di Patupa Ganup hari Minggu tanggal 10, tanggal 10 dohot tanggal 10 itu pukul 10 siawib. Acara di Patupa secara live streaming marhite channel YouTube HKBP Rawamangun. Tude ruas ni huriata asa mandohoti malam puji-pujian. Puncak bulan musik di Patupa hari Minggu 24 Oktober 2020 sada. Tude parmingguan dilayani seksi musik. Parmingguan pukul 10 dilayani musik orkestra. Jala di parmingguan pukul 6 dohot pukul 10 tolu dohot pukul 10.30 dilayani tim musik band. Penerimaan guru sekolah minggu. Gereja HKBP Rawamangun membuka pendaftaran penerimaan guru sekolah minggu. Persyaratan boi madijaha di Harotas Tikting manang web HKBP Rawamangun. Penerimaan dibuka sahat hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada. Informasi lebih lanjut boima menghubungi sekretariat. Tikting neng marbagas, tikting paduahon. Neng manjalo pasu-pasu parbagason ma Dedi Octavianus Pardede, luas 3 KPA Parlagutan Palembang. Anak niamata Elsar Pardede, tubuh niinata Lasmi Rohana Boru Sormin, Dot Orwana, Yuliana Stari Panjaitan, luasnya KBP Rawamangun Wik khusus. Boru niamata Marolop Panjaitan, Tubuh Ninata Rosni Ida Boru Hutauruk. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Oktober 2020 sada di Gereja HKBP Rawamangun. Anggiatma parsaripeon nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumubi di joloni tuhat. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas tingnang pinara dini huriata. Di pasu-pasu debata ma aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bayan setangap di guan. Tongonima tikting di huriata minggu sadarion. Horas.
Selamat bertugas Matu Inang Pendeta Agustina Silitonga. Di pasu-pasu Tuhan Ma Inang, mangulahon ulaon, songon naposo ni Tuhani, diinganan na imbaru. Dijaga jala diramoti Ma Inang, nang songoni sude keluarga. Sahat matabe sian hami sude, sian guru sekolah minggu, dohot sude kategorial na adong nang di dewan koinonia, diakonia, dohot marturia.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihamuna saluhutna. Hamu amanami nanami sahat mata beni amang preses tuhita amang pendeta Bernard Manik ala amang preses lagi marhubas di HKBP Tanjung Priuk dalam perayaan ulang tahun ke-70 tahun. Jala Hami Rosian Distrik Pendeta Ridhoi Boru Batubara dohot dongan nami amang Pendeta Wilson Saragi. Alani di bagasan parsaurata di Tikion mulate hupasatami tu amang Pendeta Resot amang Pendeta Baner Siburian dohot tuhita saluhuna amanami nanami dohot akahangginami nawalongi hami di bagasan hahipason hita saluhut na ditonga di bagas garejaon songoni manang na di bagas manang na di dia pehita laho mamuji pasangap guarni Tuhani. Salinai upasahat tami ma hata horas-horas tuhita salutna. Horas ma dihita. Barita nauli dihita di bagasan mingguta sadarion ima sian buku ni si Job biddu 20 tolu mamuka mai sian ayat 10 sahat rodi tu ayat 10 pitu Pujahama dihita. Alai anggo ibana diboto do dalaku. Tungsura diuji ibana au songon sere napita ma au ruar. Sai marsiho do patu majujur bogasna. Sahi huiwit do dalanna dangdung manibil au dangdung hulausi tona naruar sian pamanganna gumodang do huradoti hata akan naruar sian pamanganna asa hangoluaku sadiri alai tahe parhata sada do anggo ibana tung ise manatuk manogang ibana jala guru lomo nirohana do di pasau saina paujungonna do sakap nirohana hian taringo tuau jala tung namaragam do akkasi songoni di bagasan rohana ima alana ubain tung tersonggot au maradopon bohina molo sapala hupikiri akahitir doau mida ibana nunga debata mabiar-biari rohaku jala nasun hinagogoi mabukbahi au aidang nian mago rohaku anggo mida holom ni parnida aku manang mida ausa diri pe na hinukupan ni haholomon nuaeng ima sahatna. Hurine tuhata di bagasan Yesus Kristus dangadong ra siak kitaon nalomoro hana holan na marukil. Manang adong ko siya tunga-tunga talomoro hana marsita onon. Alai dangadong ate na martudu berarti sudah hita makalomo songo dia do. Naing marlas ni rohan niat torus ate. Naing bahagia niat torus. Jala ditangiak ta ditangiang alia manami pe didokot doa teh diajari Tuhan Yesus do hita martangiang pada umahami sian pangujunan.
Asa ibadau kita siap pengunjunan diajari Tuhan Yesus do hita martangia. Alai naing hita marsiajar sian turpuk taon marhite toko Job manang Ayub. Boy idauta songon dia do harwa sita ononi parukiloni pergumulani di bagasan perdalanan ni ngeluta. Molosian bidusada didokon si Job namora nasangap nagabe parhaporsiaon na togu. Berarti sikok bodi bana hasangapon hamoraon hagabeon haporsiaon. Luar biasa. Hasangapon hamoraon hagabeon haporsiaon sikok bodi bana. Halak na tigor do ibana, halak na monar do ibana. Alai di bagasan pardalanan ningolu, ternyata hamoraoni boido mago. Hagabeoni pinoparnai boido meninggal honibana. Hasangaponi boido hape dang manoktong dibana. Alaina luar biasa. Haporsiaonna manoktong nape mengedupi borat macai borat baru kilona. Hamo manami inanami di bagasan Yesus Kristus nunga sudah arta nunga sudah yanakon hasangapo pe dangadong be ternyata rodo inatai manang jol manai bukan menjadi pendukung alai ai dia udah Tuhan mi ido kokoho par Tuhan apa songono masih taonon ngama aku sude tinggal homma Tuhan mi. Dalam menghadapi pergumulan ternyata adong gona songoniate. Ini do Tuhano. Ngani do iba porsea hape songono maparu kilon. Alai rodo alus sian si Job. Engai lihat Tuhan itu hita. Ibana do mangaleon. Ba ibana mabuat. Pinuji maguar ni Tuhane. Luar biasa. Nunga dileo Tuhan itu hita hamoraon hasangapon hagabeon. Balomona ibuat pinuji ma Tuhani. Ido ibana muse nunga ita jalo na tonggi. Masa dangolo hita majalo na pahit? Hamu amanami nanami di bagasan Yesus Kristus hok doha porsiaon ni si Job. Alai romu si akadongan onate. Tapi mulu marsi taono kita marukil hita. Godang gua katuduha kape ate. Nape dongan ni ba? Ay namar dosa dohuat tong Job. Pau ba maroham. Memang di perjanjian lama mulu arung na menderita alani dosa doi. Mulu arung na marukil alani pangalahon asa sumat doi. Roma akali alena madokon rombongan Elipas. Cek jotong adong ko dosa na tersembunyi. Ate, akaina adong ko dosa na tersembunyi di hita. Manang patar-patar roka dosa teita patudu tu
Tu ama di tongani jabuta mang tu dak dana. Tetabuni hodo ate. Sipan di ate-ate. Songoni nang ama sudi do ipapatar ka hahurangan nai. Tersembunyi do ate. Isipet do igomos. Songoni mai do kena kali ale nai. Ubay na menderita ho sampai songonon. Marsahi puru ho. Bereng jupa matang mialan di dosa boy bertobatlah. Pau ba maroham. Jigudang godong asongoni. Jimulo lawak kapar diakoni sosial. Mamereng na marsahit. Unang ditekan na marsahit ya teh. Manang nalani pagoda kumangan iba na marsahit. Ay pagoda kudu humangan. Ternyata nang dohono songoni. Si makin tertekad di mana? Si makin marsahit. Deng malum. Apa Roma perdiakoni ate. Manang marsahit iba na alani sigare na dapola dohono ni. Alani sigare mido ya tongina. Si makin tertekan iba na. Ate. Mang napalili kupit ako iba na mulak. Gay marsahit iba na masuk angin duduk. Ang dohono na te. Berarti moleng roi bama dulo ibana disahitna di parukilonna. Hata semangat dodohono. Pasti bisa. Minum obatnya, kuat makan, sukacita, pasti malum. Penguatan, keyakinan, posniroha. Ido sido. Kamu ama nami nanami. Ayub merespon pergumulan penderitaan yang dia alami. Tua kali alena idokokun iba nama. Etam berperkara hita. Nabonar doao. Dang adok salahku. Dang adong hajah hatokku. Dang adong nasusumakula. Audang barani madoko songoni amu amang inang. Ayah Tuhan, aku mau berperkara kepadamu. Dan arung nasalah hula. Dan barani. Hama kenang barani dosong ni, hama kamang. Songo bahasa ni si Paulus dorado honotate. Dan adong nang gosahalak pe natigor. Semua telah berbuat dosa. Alai luar biasa dari si Jopon. Barani dari mana madoko tudongan nai. Dang mardosau. Dang adokula na susuman. Ima prosesna masuk tutur pukton. Diboto Tuhanido pardalanan ni nguluku. Tuhan tahu jalan hidupku. Mula dong petuduhan ni jolma, tuduhan ni ale-ale tu si Job. Dido ibana daktikos tuduhan munai. Mula dong pe penderitaan dia, mula dong pe parukilo dia, udah ngadong tikos tuduhan munai. Alai pos dorohaku, Tuhan tahu jalan hidupku. Kamu ama nami, ina nami di bagasan Yesus Kristus. Tuhan tahu jalan kehidupan kita. Manang nadok pei dosa tersembunyi. Manang nadok pei dosa napatar. Manang naburju pehita 100%. Tuhan tahu jalan hidup kita. Di araho kita marhite Tuhan tahu jalan hidup kita. Berarti neng dohon di si Job muse molo marukil peau. Na adonggo sakap mi debata manguji au songon mas. Dia akan diuji dan diuji diproses untuk tetap terlihat bersinar. Manangi dia pe masih mas doa teh.
Ai gabo-gabo di bana i congkel di peripotan, ibu tu gijang tonggo mas. Alai proses nai, lau pa ia cepe, isaring ya hua itu hapon, lau melihat, memurnikan, asa boi ta pake tonggoi proses ade, di proses doi gabe boi ating-ating. Gabe boi kalung, gabe boi bucicin, gabe boi golang. Diproses, tetap diproses. Terjadi pengkatingan. Dang namurai. Alai tonggoi bana mas. Napi terjadi proses dalam suatu hal yang harus dibuat, yang harus dikerjakan dalam emas itu sendiri. Baru adong ko karatna ate. 24 karat nina logam mulia. Bersinar, berharga, bernilai, sangat mahal. Dia diproses, dia diuji. Diboto ibadah do dalaku. Dan adong naholip sian parnidaan ni Tuhani. Dang mago hapor siauna. Nang pe dang isibe artana, dang isibe yanakonna, dang isibe hasangaponna. Dia tetap beriman, dia tetap percaya kepada Tuhan Allah. Hamu amanami inanami di bagasan Yesus Kristus adong ko na malo madokon. Molo mago artami. Dang nago addo pehodisi. Berarti molo lau hepeng munai. Molo adong na mago hepeng munai. Molo adong na moru hepeng munai. Dang adong na magoi. Dang adong na buai. Dang na mahuai. Jala molo moru hahi pasomi. Saotik gopei na ago ako. Moru otik parbinegiamu. Moru otik gogom. Moru otik hahi pasommu. Alai molo mago hapor siaumi. Alai molo mago pakirimomi. Namago maho saliling-liling na. Jadi boi do hape hilang harta dakula buai. Jimolo lawak ka hepeng munai dakula buai te. Nasinari do hepeng. Alai molo moru saotik kai pasomi. Ba moru ma saotik idokon saotik moru. Jagalah kesehatan. Patuhilah protokol kesehatan. Alai molo mago pakirimo mi hapor siomi mago mahodang adong be masa depamu. Dang adong be pakirimomu. Alani. Tetaplah di dalam iman. Hapor sion na togu tu edopan ni debata. Manang paru kilo songo dia pe. Ro. Tu bagasan pardalanan ninguluta. Paru kilo naha mana tado pinuai. Paru kilon boi mago arta boi ate adong ko na PHK ni kopito nate. Paru kilo dia mana boi musita dopi kehilangan keluarga ate adong na moding boi. Paru kilo dia musina boi tadopi ate. Anak sekolah daring orang tua apa? Darting ate. Darah tinggi sama orang tua, apalagi musia orang tua na karejo ija buat puntang panting may mana tong maliam mangan manuru sekolah salilingon laho sekolah dah mulai jam 3 olo sonari molo okprohom darting matong mo rumah hi pason na ate adong mana stru ringan
Mulai ate dope mulus truk ringan. Godang kasahit memang moru mautik. Hilang sedikit. Alani dihamu amanami inanay molo adong akka pergumulan asongoni. Boy dotong masalah ekonomi. Alay godang gotong pergumulan na di hari Sabtu. Na di hari Jumati. Kami mengikuti seminar ama. Hurasa dong go siak kuriat tarau mengonon nama dohoti. Memang adong go sonari perukilon. Tak kuboto nato hoi didokot dope asa dikaji ulang. Harus dipelajari apakah benar. Allah hita majona di tengah-tengah ni hurion. Pada saat ini ama mengalami situasi kritis. Kritis aha? Nunga morube amana marsahala. Bah, au Peter songgot bahasa teh. Ngagodang benoaing ama tidak lagi imam di tengah-tengah keluarga. Nunga godang benoaing ama tidak lagi mengandalkan Tuhan, tetapi mengandalkan gadget dan mengandalkan kekuatannya. Akhirnya buah, ala perempuan doa, perempuan sekarang sudah bekerja. Karena suami tidak menjadi imam di tengah-tengah keluarga, alai baru berengot taate. Istri sekarang dakolan di halakan, dohok do di HKBP. Ternyata istri juga sudah berani mengatakan kita cerai. Toho deh, toho. Adong suara jonok, toho. Karena apa? Istri juga sudah berani mengatakan saya punya uang. Saya bisa mencukupi anakku. Kalau dia masih baby tanggung jawab ibu, saya bisa. Saya sudah punya rumah. Ujungnya akibatnya aha. Memang dak danak hohoboy bana aladong handphone na. Memang dak danak hohoboy bana ala godang kegiatan na di gadget nai. Mau dia satu hari di kamar terserah. Alai efeknya. Dikatakan oleh pembicara ada dia bekerja dokter di rumah sakit jiwa. Sudah bertambah anak masuk rumah sakit jiwa. Bukan karena tertekan. Tetapi karena gadget. Jika godang masuk rumah sakit jiwa lah ni gadgeton. Ala persadaria dang di pareso o makna. Persadaria dang di pareso bapakna. Hohom maibana terus di kamarna. Ujungnya lari ma sakamar. Itu karena apa? Karena tidak lagi hidup dalam Tuhan. Berarti perlu memberikan keteladanan keimanan. Memberikan keteladanan haporsiaun. To emang engko wangi nasinari doi. Molo hurak pegogo otik do peimago. Alai molo mago haporsiaun dang adong belapatan nii. Berarti kita semua baik itu Bapak, jangan jadi lepas keimamannya. Jangan jadi lepas amanah marsahalanya. Jika dia menjadi imam dan Bapak bersahala, nak pekarejo inatai boy do yaturonna. Karena amanah marsahala dikatakan adalah bisa menjadi pengayom, bisa menjadi pemimpin, bisa menjadi pelindung. Itulah imam.
membawa keluarga itu seperti pengakuan Joshua, onggoau dohot dongaku sabagas ikut debatado uluan nami. Berarti membawa ibu, membawa anak, membawa semua keluarga itu kepada Tuhan. Keteladanan keimaman, keteladanan nihaporsiaon itu harus kita buat sekarang ini dalam situasi yang sangat sulit. Dalam situasi banyak pergumulan di Tikion. Songon nani dok ni Martin Luther. Dang boyo raota akka unggas habang igijang niulut taon. Alai boy dohita mangorai boy dohita pasidikon naso jadi unggas marasar di ulut tahun. Tohodi? Enggak mungkin kita usir burung terbang di atas kepala kita. Tetapi kita bisa mengusir dia untuk bersarang di kepala kita. Dan mungkin boy payasota ngolutta sian akka pergumulan, sian akka parsorion, sian akka penderitaan. Ai penderitado portibion. Alai boy dohita malua siani boy dohita margogo di bagasan parukilo ni molo tong tok hita jonok tutuhani. Kita bisa mampu. Alani didokon napa duahon. Karena apa kita berani untuk menyatakan datang tetap kepada Tuhan? Karena Tuhan itu tidak pernah berubah. Hok dei bana parholong niroha. Sian pada narobi sahatu. Pada nai baru. Didokon natajahan aking epistel tai. Dialah menjadi imam besar kita. Ibana mana buat kita tu haluaon, ibana na buat kita tu debata, boy hita jonok tu ibana, boy hita setiap hari bersama dia karena dia hadir omnipresent. Idi apa hita? Igareja songonon rode ibana, ibadah virtual rode ibana, di perdalanan kita ibadah di mobil rode ibana, di dia hita mesti beribadah. Isaping di garejaon, mula dong luar. Rodo ibana ala daksia di gereja. Dimanapun dia hadir, kasihnya tidak pernah berubah. Berarti Allah holonga tidak pernah berubah. Siapapun kita, anak muda, orang tua yang mengalami pergumulan, datang pada Tuhan, dia tidak pernah berubah. Dia penuh kasih kepada kita. Ai songonodo holong ni rohani debata di Portibion. Pola dilehon anak nanasadai asal nang mago ganup na porsea di ibana. Berarti pencobaan yang kita alami itu menjadi guru bagi kita untuk mengenal Tuhan, kata Martin Luther. Pergumulan nata dopi, persoalan natadopi iko bukau tarohata ido sadadala doi pajonok konhita tu debata. Mulutunga dok peakkan namaol tadopi nata pajonok konhita mai tu debata karena tanpa salib tidak ada mahkota. Tanpa pergumulan penderitaan tidak ada mahkota. Tanpa pengujian tidak akan bersinar. Tidak akan ketahuan karat berapa dia. Iko karat 24 mate. Mas murni ate. Logam mulia. Hamu ama nami ina nami. Napatuluhod didokon. Paboa. Hatiku gentar kepada Tuhan. Di bagasan perdalanan ni mulu nasaboy hita lolos. Mabiar mahita tu debata. Takutlah akan Tuhan.
Au pe dangadok salakku ninna si Job. Porsia do au dangadok kula nasosuman. Alai mabiar mahita tu di bata ninna ibana. Mabiar mahita tu di bata godoran mahita tu adopan ni di bata ai namar huaso do ibana. Sude sakak mai ko jadi do. Bahasa Yeremia adalah, sebab rancanganku bukanlah rancangan kecelakaan, tetapi rancangan damai sejahtera. Ikonima tiopota, bahwa rancangan Tuhan dalam hidup kita, apapun persoalannya adalah rancangan damai sejahtera. Sehingga kita sukacita dalam menjalani kehidupan ini. Bahwa Tuhan itu haluota. Tuhan itu pergogoota. Ulang manipil hita. Unang beta ulahon na Solomoni rohana. Nak perade Yesus Kristus paluaho kita. Jala ido si halas conot tabarita na uli nang sahat tuhita. HKBP 100 ono 10 tahun. HKBP na di tanggal 7 Oktober 2021. Marolo-polo mahita teh ala roh Yesus Kristus madopak kita. Roh Yesus Kristus madongani hita di aka persoalan-persoalan na ata adopi. Jadilah kita seorang yang tetap marhapor siaon na tugu tu di bata. Mula aduk pihak kana mago unang mago hapor siaw da manginang. Dohot akan apa sebulung. Dak pola na talului dwe. Adong ko dokter mali ang nubat. Alay mo luha porsyaon. Holat Tuhan ido na mangubati. Napaduahon Tuhan penuh cinta kasih. Dia tidak akan pernah berubah. Napatuluhon baiklah kita menjadi yang takut akan Tuhan. Imata halasod di ulang tahun HKBP 160 tahun. Dan pada saat ini selamat melayani Inang Pendeta Silitonga di tempat yang baru. Selamat melayani Amang Tapubolon di tempat di HKBP Rawamangun. Jadilah yang meneguhkan iman jemaat. Amin. Kita bersatu dalam doa. Terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang menyapa kami melalui berita dari kisah Ayub Job yang menuntun kehidupan kami. Pabua di botohodo perdalanan ningulunami ali Tuhan. Alani dang mabiar hami. Hodo manugu-nugu hami. Asa toktong hami rotu adopanmu. Molo hubolus hami pe ragam. Akka parsorion ditongani portibion. Sakap nauli do sakapmu di bagasan ngulunami. Posdorohanami pabua hot do holong ni roham di bagasan ngulunami. Jala gabe akan nama biar maradupon homahami. Ai hodo haluao dihami. Moliati ma di ho Tuhan di pasu-pasu ho huriam HKBP 160 tahun. Marulu-puluk matutu hami, gabi taruli hami di hatam. Na gabi sitio pun nami di bagasan pardalanan ningolu namion. Alani Tuhan di bagasan parsoran nami di tikyon hubo kami mahurio tu adopanmu. HKBP Resort Rawamangun ni uluhon ni amanami amang pendeta resort amang baner Siburian. Pasu-pasu huriamon ali Tuhan marhiti pakubasyon ni sudi akan naposom. Songoni nang akaparhalado. Tau hasangapod di guar mo ma sudi pakubasyon nami. Pasu-pasumu siya danak sahat rodi naong matua. Asa tutu na togu marhapor siyaon tuadopanmu. Mauliate ma diho Tuhan di batama nami di ulaon nami pesadarion. Laho paborhatan na posom pendeta Borsilitonga. Dohot mangujakon pendeta Tapubolon. Upasatay maulon nami tuadopanmu. Holan mga sahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus yoko pami, posdorhanami, namar sahid, namarukil urupanmu, jala marulupuluk mahami saluhutna.
Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan syoko pami jaloma tangiang namion. Amin. Masuk mahita tu acara paborhaton dohot mangojakon padita fungsional di Huriata. Alani marede mahita sian buku ede nomor 417 ayat sada.
amanami inanami dohot dongan sahuria sadarioma paborhatota inang pendeta Agustina Silitonga STH tu pakobasion nai baru. Tahamola tehon ma tutuhata sude pakobasion nasida nasailaon di HKBP Resort Rawamangun. Hobartusi tabigema surat keputusan ketetapan Nieporus HKBP taringotu perpidaon nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 268 garis miring PDT garis miring SK garis miring 2 garis miring 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Agustina Silitonga Sarjana Teologi, tanggal lahir 12 Agustus 1975. Jabatan dahulu, pendeta fungsional di HKBP Rawamangun Resort Rawamangun, terhitung mulai 1 Maret 2021, menjadi pendeta fungsional di HKBP Durensawit Resort Durensawit Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan A, menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 18 Februari 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pandita Dr. Robicot Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 268 garing PDT garing SK garing 2 garing 2021 tertanggal 18 Februari 2021. Dahulu nama Pendeta Agustina Silitonga Sarjana Teologi. Jabatan Pendeta fungsional di HKBP Rawamangun Resort Rawamangun. Tempat tinggal Rawamangun, Jemaat Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Sekarang jabatan Pendeta fungsional di HKBP Durensawit Resort Durensawit, tempat tinggal Durensawit, Jemaat Durensawit, Resort Durensawit, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pandita Dr. Victor Tinambunan, ditanda tangani. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todio porbadia, upa borhat mahamu, Pendeta Agustina Silitonga STH, Sian HKBP Resort Rawamangun, tu pakobasion munanai baru gabe Pandita fungsional di HKBP Resort Durensawit. Saya di pasu-pasu tuhata maaka pakobasion muna nasailaon di huriaon, jala di pargogoi hut di patau mahamu di inganan pakobasion muna nai baru. Amin. Marede mahita sian buku ede 156 ayat 4, buku logu 140 sia.
hamu amanami inanami dohot dongan sahuria, sadari omma ojakonon amang pendeta, tulus karya tapubolon STH, gabi padita fungsional di HKBP Rawamangun Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta. Hobartusi tabegema surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP taringot tu parpidal onasida. Surat keputusan ketetapan nomor 439/PDT /SK/3/2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Padita Tulus Karya Tampubolon, Sarjana Teologi. Tanggal lahir 6 Juli 1983. Jabatan dahulu Pimpinan Jemaat HKBP Rajek Sukatani, Resort Kutabumi. Terhitung mulai 1 April 2021 menjadi pendeta fungsional di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan A, menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B, kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C, iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D, apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung, 29 Maret 2021, Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Padita Dr. Robicon Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 439/PDT /SK/3/2021 tertanggal 29 Maret 2021. Dahulu nama Padita Tulus Karya Tampubolon, Sarjana Teologi. Jabatan Pimpinan Jemaat HKBP Rajek Sukatani, Resort Kutabumi. Tempat tinggal Rajek Sukatani. Jemaat Rajek Sukatani, Resort Kutabumi, Distrik 21, Banten. Sekarang, jabatan pendeta fungsional di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, tempat tinggal Rawamangun, Jemaat Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8, DKI Jakarta Raya. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal, Padita Dr. Victor Tinambunan, ditanda tangani. Ulaun ni Padita fungsional. Akup ni tohonan hapat di tahun natar surat di agenda HKBP. Sada, mengurupi Padita Resort, laho manguluhon huriaun. 2. Macalo parsagi ni ulaun sian uluan huria. 3. Mengurupi uluan huria, laho manguluhon akadewan di huria. 4. Mengurupi Padita Resort, manguluhon rapot di huria. 5. Pasahaton laporan pangulaon tu Padita Resort dohot
Prizes. Nunga di BG Hamu surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP mangihutun aturan peraturan HKBP dohot ulaun ni padita fungsional. Nuaing nama nukun mau di Hamu pendeta Tulus Karya Tapubolon STH. Naulo do Hamu ojak konon gabe padita fungsional di HKBP Rawamangun Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakartaon. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di porbadia, gojakon mahamu gabe padita fungsional di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik Walu DKI Jakarta. Saya didongani jala dipargogoi Tuhan debata mahamu, mangulahon saluhut kulaoni, asa marsangap warna, marhite-hite pakobasion muna dihuriai. Amin. Hamu amanami inanami dongan sahuriaon, jakon hamuma amang pendeta Tulus Karya Tapubolon STH, gabe parmahan di huriaon. Masih tangyangan jalan masyurupan mahamu, di bagasan hasadaon ni todi patuluson ulaon ni tuhatai. Rumah. Martangi yang mahita. Ali debata amanami raja ni huriai, moliate marohanami duho ala naong diluason na posom, inang pendeta Agustina Silitonga STH, makobasi huriaon na sailaon. Pasu-pasu mapakobasyon na sida bain sangap di guarmu, jala pargogoy manasida di pakobasyon na sida na ibaru. Moliate manang rohanami diho, ala naong ditongos na posom amang pendeta Tulus Karya Tapubolon STH, lahomarhobas di uriaon. Sayurupi pargogoy jala patau maakan na posomi makobasi huriam. Asamar sangap ho disaluhut panggulmiton ni huriam di luaton. Laos pasu-pasu manang huriam sare soton. Toktong marhasa daun, laho manidangi di tonga-tonga ni luaton. Mauliate madiho, di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasahat ma tiki laho madokhata niaturoni Sekretaris Distrik Walu DKI Jakarta. Moliate di inang kepala Koinonia, nuaeng damang inang tahat mahita di acara madokhata perjuluma yan amang padita na dipaucak, padita Tulus, Tampu Pulun, yuduti inang padita Tina, Silitonga, muakili Tude ruas ni huriata, pangidohami haradioni amang taut pardidi, jala kata porhat-porhat dot pajak konon, muakili Tude parhaladu ni huriata, upangidohami haradion ni amang Tintua Jackson pangaribuan Laos Pertikianima pasahaton tanda kasih kian uriata yuluho namang padita resota kala napar budi pengarahan kian amang preses diwakili inang kepala bidang mangidu iji kami damang kenang tanpa mengurangi rasa hormat karena situasi di masa protokol kesehatan, today akan amat kata, buima kejang-kejang, alai cepek-cepek man. Dua-dua tulu minuman, mau lihat ya gudang. Silakan amat.
Horasma dihita saluhutna. Ya, nahu parsangapi hami amang preses na diwakili inang Pandita Boru Batubara, amang Pandita Saragi, suang-suang ninang nahu parsangapi hami, amanami amang Pandita Resot, amang Siburian, amang Pandita Silalahi, dohot inang Pandita Boru Siregar, amang Panggabean, dohot amang Pandita Sinaga, suang-suang ninang inang Boru Silitonga. Suang-suang ninang nahu parsangapi hami, parhalado HKBP Rawamangun, dohot parhalado HKBP Rajek naro rap dohot hami, tarlumobi aka ruas na wahulongi hami, ruas HKBP Rawamangun, dohot ruas ni HKBP Rajek Sukatani. Marulak loni tahehita madok mauliate tu debata na pabolas son hita saor di bagasan hahipason sahat tu Arisa Darion. Mauliate situ tu naung saut matahe ojak jala di jakon hamu hami diingananon gabe ruas nang parhobas di tonga-tongan ni hurian ni tuhata HKBP Rawamangun atong alania mang inang au Pandita Tulus Tapu Bolon na hualap ayu rolasti Boruna Baban dua madihami dakdanak irendame siakangan dohot Irenius Polin 4 tahun umur nasida nang marsikola dope. Alania mangi inang di bagasan lasni roha atong rap mahita nalaho parohon harajaon ni debata di tonga-tonga ni huriaon nang naparohon harajaon ni debata di tonga-tonga ni Portibion marhite-hite huria HKBP Rawamangun. Tuinang Boru Silitonga selamat melayani madihita au pe baru dodison inang baru anon tu duren sawit Tuhanlah kekuatan dan penolong kita. Mau lihat godang madihita saluhutna. Horas madita amang inang, ada orang so tuhami na mandok hata borhat, siantong-atongan di huriat tahun, parjulu mahupa satami tu yana konami si Elia. Horas amang inang, opung semua yang hadir di sini. Kakak-kakak Elia ucapkan terima kasih atas dukungannya dan juga kebersamaannya di HKBP Rawamangun. Doakan kami di Duren Sawit agar saya selalu dan Amang dan Inang juga saya selalu di tempat ini. Kiranya kasih Tuhan selalu menyertai kita. Horas. Parjolo na hormati hami amang preses marhite-hite inang kabit koinonia inang Pandita Ridhoi Batubara dohot amang setdis amang Pendeta Wilson Saragi. Na hormati hami amang Pandita Resot HKBP Rawamangun, amang Pandita Baner Siburian, dohot sude amang dohot inang Pandita na adong di HKBP Rawamangun, songon inang amang Pandita Tulus Karya Tapu Bolon rap dohot sude keluarga. Na hormati hami sude amang dohot inang Parhalado HKBP Rawamangun, songon inang amang dohot inang Pandita. Ala kebetulan adong do dison ku bereng akadong aku Pandita naro yang sama-sama berjuang juga di dalam pelayanan di tonga-tonga ni HKBP. Dohot sude amang dohot inang ruas nihuria HKBP Rawamangun na huhaulongi hami. Songoninang aka kakak dohot abang
guru sekolah minggu nang akayana konami sekolah minggu. Parjolo tamahami madok mulyate tu debata karena memang kalau sampai dengan hari ini kami masih bisa bersama-sama dengan Amang dan Inang jalamolo sahat rodi tikion bui di paborhat hamis yang tonga-tongan di huriaon, itu semua karena kebaikan Tuhan. Saya harus akui jalahu tidak kodo bahwa luar biasa sebenarnya Tuhan menempa saya. Dalam setiap pelayanan secara khusus di tongah-tongani Huriata HKBP Rawamangun ini dengan begitu banyaknya persoalan kehidupan yang saya alami, baik memperjuangkan suami yang sedang sakit di hari yang lalu, di tahun yang lalu, dohop mempergumulkan saluhut akan masa di tongah-tongani Kuriaon, tapi sampai saat ini saya masih bisa tegak berdiri. Walaupun mungkin perjalanan itu seperti terseok-seok, tapi Tuhan tidak membiarkan saya jatuh tergeletak. Allah luar biasa memberikan kekuatan melalui doa yang dipanjatkan oleh Amang dan Inang yang terus-menerus mungkin mensupport saya baik dalam doa, dukungan, dan hal-hal yang lain. Itu saya rasakan sebagai suatu topangan yang luar biasa. Termasuk juga melalui dukungan dari teman-teman pendeta, baik yang ada di HKBP Rawamangun, ataupun mungkin yang di luar HKBP Rawamangun yang sungguh-sungguh itu membuat saya kuat, bahkan mungkin mengkaji kembali apakah memang pelayanan ini harus membuat saya seperti ini, seperti itu. Alai wa mitolma songon hatani Amang Padita Resort nama dok bahwa ketika saya diojakon di HKBP Duren Sawit itu merupakan apul-apul sian debata di saluhut namasa na ualami di tongah-tongah ni pelayanan nami. Jadi Amang Inang, saya bukanlah pendeta yang sempurna di tongah-tongah ni pelayanan nami. Dia kena humurang nahu hoba si hami salilengon. Secara khusus di sekolah minggu, dohot di akapakobasyon na asing, saya mohon maaf, rap dohot keluarga nami di son, iya nakoku si Elia, tangnya ko namang dohot inang mahami di inganan pakobasyon na baru, supaya kami ipas-ipas, sehat kami mangulahon parsuro ni debata, jala songon nedok ni jami tanakanin dohonoku molo akana asing boy do mago alai sautung mago haporsyoku namar Tuhan karena begitu banyak. Jangan sampai saya kehilangan pengharapan dan iman saya karena memang perjuangan itu memang luar biasa. Alani Amang Inang bohrat na hami sa tonga-tonga ni Uriaon, ingot hamu mana dinggan aku bain. Jangan ingat segala sesuatu yang kurang yang saya lakukan. Tarlu mobi di tengah-tengah ni parsoron paralado, ati Amang Inang, saya mohon maaf. Kalau selama ini parsoron itu mungkin membuat kita seperti ada jarak, tapi saya yakin bahwa HKBP Rawamangun tidak akan pernah saya lupakan. Karena disinilah Tuhan mengangkat step by step. Ia memperkenalkan saya siapa Tuhan yang sebenarnya. Jadi horas madiamang, dohot inang, do sude parhalado, do sude kadongaku padita, horas mahami naborhat, oras ma Amang Padita
tulus tapu bolun na melayani di tongah-tongah ni huriaon, toktong ma marsangap Tuhani, anggiat buat toktong lamang herbang akapakobasion di tongah-tongah ni huriata HKBP Rawamangun mulia tema. Tuhamima, laut opasato, atau bukat dot bacak kono. Los mangaradi manon, amang situa Jackson Pangaribuan, dung sipu lamang Saud Pardede. Mulia tema di Tuhatta, di sudi akka basa-basa nauli di pasat kita, di bagasan permingguan di apala sadarion, di hala amang pendita uluan nami, pendita Banar Siburian, songoni di pendita Sian Distrik, inang pendita, amang pendita, do sudi terhalado ni huriatta, sudi hamu amanami, inanami, naposo bulung ruas ni HKBP Rawamangun. Jong-jong au di son mewakili ruas au Saud Pardede kebetulan ditunjuk mewakili ruas HP memang adong do hubungaku tu dua pendita natapa berhak do nata jakon dia pala sadarion diala natulang nami inang pendita baru silitonga udok penat tulang ala simatua ku boru pakpahas si bosi. Jadi saya doa kami usaksion kami do inang Pangulo muna saliling mertugas hala inang pendita silitonga di Huriatta Rawamangun. Jala sada pasawarat tapi sada do di Rawamangun sada. Rap do hita di Rawamangun sada jala husaksio kami do ketegaran inang dia tugas di palos tuatta do sada si tahun nabulun diala inang diala tuhatta ala tulang pakpan alai hok do huber kami haporsion inang diaka pelayanan. Berhak mainang sonari bertugas di tempat baru. Selamat jalan ma di inang, di nat tulang. Aka gudang ma perbueni nani ulani nat tulang di inganan na baru nate. Songonipe tuang ginami laiku Celia. Teman mama terus ya, sehat-sehat selalu. Horas mainang. Songoni tu hala amang tapulon padita nami udokon adong hubungan ala mangalap buru na babantong perdijabu. Selamat datang ma amang inang di gereja ini di Huria ini. Natuari do di pamasa garejon rapat Huria. Mace gudang do pe akasi hobasan di Rawamangunon. Jadi las rohan kami poso dope hala amang gudang dope energi membantu pendita resort mengulahun akas hobasun di Rawamangunon. Saya margugu mate amang lau mangulo sudi rak mahita doa karuas doa kasudi parhalado membangun jemaat yang lebih berdaya guna dan di bagasan pangaramutian sian tuhatta debata. So nima hata sian hami mewakili ruas horas madita saluhutna. Moliate.
Oras ma dihita saluhuna. Tabuji ma tuhatta ala denggado acara paburhaton doho paujakon perdidata di huriata di Sadarion. Iso kami jongjong mewakili sude dongan parhalado la pasaton hata borhat tu inang doho hata pajakon tuang perdida. Parjolo tu inang perdida Agustina Sritonga. Maulate mai tu hatta inang denggado persauratan na selilingon di Huria Ramangunon. Jala denggado pakebasan ninang. Marsangak madebata di pakebasan ninang. Jala marulu-pulu buat ke sekolah minggu dohot poda di pakebasan ninang na selilingon. Tangyang ngami di pakebasan nina baru tok-tok semangat inang. 5 tahun 2 bulan mah kurang lebih pakebasota persaurata di HKBP Ramangunon. Mulutung adong na kurang lebih di persaurata inang masih juga kita inang. Saling memaafkan kita asa denggan mersangap debata di pakebasota. Tu anak perdita tapubulun. Di bagasan lasni roha rohami macam kamu gabe dongan nami melayani marhobas di Huriata HKBP Ramangunon. Ele pangiduan nami boy hita saurdot marhobas di HKBP Ramangunon asa marsangap debata di pakebasota jalan marlas niroha ruas na tahobasi. So kani mahata siap kami mewakili parhalado moladima. Ala perdita boru do na lau berhaton inatta ma mangalian rakku tujuh mau anon gebe dia tua gebe ningon anon Hurian itu hatta tamu enami sian rajek perdita tulus tapubulun sumurung ma amanami preses mewakili merihite kaibik diakonia kaibik kononia dohot amata sekdes perdita Agustina dohoto Elia mison hami sude parhalado HKBP Rawamangun ini manggil opung semua ini menyampaikan selamat untuk memulai tugas pelayanan yang baru di Duren Sawit. Kalau Elia tetap rindu ke Rawamangun, kamu boleh tinggal di sini. Nanti banyak juga teman mama tinggal di Duren Sawit. Di ho perdita nami 5 tahun 2 bulan mengula hamu di Rawamangunon. Pasti gudang suka duka, pasti gudang pengalaman. Tapi sebagai hamba Tuhan, mirip seperti khotbah kita hari ini, bagaikan menempa emas, semakin dibakar, semakin ditempa, mutu emasnya akan semakin baik. Di ini tinggal humma molongakan nahurang ison. Unang be paingok-tingok be. Tatatak madopak julu, sulu nak katangang ngeruas di jakom madohot,
Denggan. Mulaong hahurangan nami kapadita ipe selepuhom matong. Nak peperdamita hita padita arong biru tong hama magota. Nasoy boto nasoy pabuwa karuas todo ala diputeni do hita masing-masing. Jadi pito hami sodong amo onom arong biru hahurangan neon. Alai pasti gumurang ko hadeng garon neon. Gabi apul-apul tuho lao menguduti ulaumu. Jadi margogo mapadita nami di Duren Sawit, molo adong akka idu-idu jakatikin ang salpison, di aku situ hatta mengendon di Duren Sawit. Jadi meluawan nom mabain sotung gabe tersubang mate jadi natama mabain. Ndak kuat orang go tu sedia. Oh. Ya, di sokoni marohaku simpel lah nupita pagajang. Selamat manang dipadita tulus tapu bulun, tulus karya, tulus berkarya. Unang gudang rohanan mana teh. Adong sipasatomu ngabe. Horas madihita saluna. Horas madihita saluhuna di bagasan acara tasadarion nungamar dala do denggan alani sian distrik Walu DKI Jakarta Preses DKI Jakarta amang pendeta Bernard Manik marhite hami kabit koinonia dohot sekretaris distrik pasahaton mauleate godang tu hamuna amanami parhalado di Hurion nani uluhoni amang pendeta Resot amang pendeta Baner Siburian molate godang amang molate godang dohot di amanami inanami situa dot sude ruas ni Huria naung patupahon ulauta di Tikion iman napa borhaton inang pendeta Agustina Silitonga tupakobasion baru dohot mangujakon amang pendeta tulus karyat tapu bolon di tonga-tonga ni Huriata. Molate godang hupasatami di Haroroni ruas ni Huria parhalado dohot narosian keluarga sian HKBP Rajek Banten. Kami bersyukur, bersukacita, borihita, rap marsaor di tonga-tonga ning Huriaon. Jala di bagasan nima, upasat kami selamat melayani untuk pendeta Tulus Karya Tapu Bolon di Huriaon. Nunga didok amang pendeta Resok Naking untuk bersama-sama melayani tugas di luar ni tohonatai biarlah berkarya di Huriaon didukung oleh Inang Boruna Baban ya bersama anak-anak pasti pelayanan kita diberkati Tuhan diaka pengalaman naung nidapot muna di Huria distrik Banten ya mungkin ada yang berbeda tapi juga ada yang sama Tuhan juga memampukan melayani di tempat ini. Molate godang mahupasat kami yang luar biasa kepada ruas jemaat HKBP Rawamangun.
uli dengan dipatu pahamu tu dongan satohonan nami Pendeta Agustina Silitonga na tuhami do itu. Karena cinta kasih yang diberikan oleh Amang Inang, kami juga bersuka cita. Ateh Pendeta, las dorohamate. Baikon sorata mahuan nobor hak sianon. Sahatu duren sawi dodo dalani ante alai pos doroha dengan sukacita berangkat dari gereja ini untuk makubasi di HKBP Duren Sawit. Martaba-taba mapasu-pasu ate Tuhamu amanami nanami parhalado siat Tuhani lehononna marbuhal-buhal ngai pasahatamu nakingan akasinamot dang magoy ate nang magoy marbuhal-buhal lehonon ni Tuhani tu huriata na adong 1.600 jemaat 2.600 kakak luar biasa. Gereja yang besar kami percaya ini menjadi teladan keimanan dalam hal majakon dohot paborhaton akka parhubas ni Tuhani. Kalau kita sudah menjadi teladan, luar biasa berkat-berkat pasti melimpah, sukacita diberikan Tuhan. Imahata nami untuk itu Pendeta Agustina, sukacita berangkat dari gereja ini dan gereja ini tetap bersukacita di pasu-pasu Tuhan. Dohot akka keluarga huida di sana maksitu pahan. Terima kasih Amang sudah mendampingi parumainnya untuk diberangkatkan dari gereja ini bersama Inang Ateh. Ido lasma rohani Amang. Amang ko mangaluli parumain mo kan? Jadi ima asa ido ibabuan itu hami audo mangaluli parumain konin na baima asa las rohani Inang. Walaupun anak Amang telah ke surga, tapi sukacita Tuhan berikan melalui Elias tadi ya. Hebat Elias, luar biasa. Nanti jadi pendeta juga ya Mang ya? Iya katanya. Ya, imalas nirohamate Amang Inang keluarga Pakpahan, dohot keluarga Silitonga jika ada, dan Pendeta Silitonga. Tuhan Yesus memberkati. Mungkin pengarahan selanjutnya rodo peno namang paresis tu sonate. Alai ima upasatami tuhita. Terberkatilah gereja ini, terberkatilah kita semua. Horas, masuk mahita, tu acara nama ngihut, rimahita jongjong, marede mahita, buku ede 227 ayat 2, Yesus ngoluni tordiku. Kon ma peliata ale debata manamina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileo nadenggan doh nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masian nanilehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hai madok mo liate tuho.
Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, sai pinurbadi ama guarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo neroham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon pandesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangunjunan, palu ama hami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Horas. Amang Pandita Resort. Foto kita mang. Siapa ya? Kameranya siapa? Kameranya Kak. Oh, udah kerja.